Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ! Ацы изӕр та сымахимӕ уыдзынӕн ӕз, Къутӕрты Аидӕ. Дзурдзыстӕм ахсджиаг фарстатыл. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрады кусджытӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕхсӕнадон транспортыл ӕмӕ фӕндаггон хызтыл ногӕй бакусдзысты. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, хӕдтулгӕтӕ кӕнынц фылдӕр, фистӕгцӕуджытӕ та къаддӕр. Уый фӕдыл ахӕм хъаст уый фӕдыл адӕм хъаст кӕнын райдыдтой. Уыимӕ ӕхсӕнадон транспорты чи фӕцӕуы, уыдон дӕр цӕмӕй рахъаст кӕной, уый сын ис. Ацы изӕр мах бацархайдзыстӕм ӕппӕт фарстатыл дӕр бӕлвырддӕр ныхас кӕнын. Байхъусдзыстӕм нӕ горӕты цӕрджытӕм, стӕй сбӕлвырд кӕндзыстӕм, цӕмӕ гӕсгӕ фӕзынынц къуылымпыдзинӕдтӕ, уый дӕр. Нӕ фарстатӕн та нын дзуӕппытӕ ратдзысты Дзӕуджыхъӕуы транспорты ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтады хайады сӕргълӕууӕг Габеты Чермен, Уӕрӕсейы автоинспекцийы мидхъуыддӕгты министрады техникон цӕстдарды хайады разамонӕг майор Куындыхаты Олег ӕмӕ промышленность ӕмӕ транспорты министрады хайады разамонӕг Ӕмбалты Хъазыбег. Уый изӕр хорз. Стыр бузныг абон ӕм кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй мын ӕхсызгон у. Ӕрдӕбон ма куыд загътон, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ӕхсӕнадон транспорты уавӕр ахсджиаг у ныртӕккӕ ӕмӕ фӕндит мӕ Хъазбег дӕуӕй райдайын. Дӕумӕ гӕсгӕ, мӕнӕ кӕй загътон, адӕм хъаст кӕнынц ӕцӕгӕйдӕр бирӕтӕ ӕхсӕнадон транспорты тыххӕй. Уый афтӕ у ӕцӕгӕйдӕр? Стӕй цӕй тыххӕй? Хъаст кӕнынц цӕй тыххӕй? Адӕмӕн сӕ бон ацӕуын нӕу афоныл, изӕрыгон дӕр. Транспорты интервал фӕфылдӕр вӕййы ӕмӕ кусӕм. Цыдӕр хъуыдытӕ та ис министрадмӕ дӕр, правительствойы дӕр ӕмӕ кусӕм, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм транспорты куыст ууыл. Ӕмӕ уӕддӕр адӕм фылдӕр хъаст кӕнынц уымӕй, ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ мӕнӕ куыстӕй дӕр куы рацӕуӕм, уӕд ӕцӕгӕй дӕр, раст зӕгъгӕйӕ, ӕнхъӕлмӕ дӕр бирӕ фӕкӕсӕм ӕхсӕнадон транспортмӕ. Уыйадыл уый кӕй аххос у? Адӕймаг, зӕгъӕм, 6 сахатыл, 7 сахатыл рацӕудзӕн, уӕддӕр афтӕ нал вӕййынц. ӕхсӕнадон маршрутон такситӕ. Шофыртӕ дӕр бирӕ фӕрынчыни, разӕгъгӕйӕ, маршруттыл уыйбӕрц адӕм, а уыйбӕрц шофыртӕ дӕр нал и. Уый тыххӕй, фӕлӕ нӕ бон цы у, уый кӕнӕм, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм уыцы хабӕрттӕ, уый тыххӕй. Кусӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ цыдӕртӕ архайӕм, кӕнӕм, ӕмӕ фӕхуыздӕр уыдзӕни. Стӕй ма нӕ зӕгъын, шофыртӕ дӕр фӕкъаддӕр сты, чидӕртӕ фӕрынчыни, чидӕртӕ азди, куыстӕй. Ӕмӕ фӕкъаддӕр сты, стӕй фӕрынчын сты, уый дӕр бамбӕрстам, фӕлӕ уӕддӕр чи куы фӕкъаддӕр вӕййынц, уӕд ног адӕм фӕдзурӕн нӕ вӕййы? Вӕййы, фӕдзурӕм ног адӕймӕгтӕм дӕр. Нӕ предприятиты дӕр тынг бирӕ шофыртӕ сты рынчын, уыдон дӕр уыцы хабӕрттӕ кӕнынц, цӕмӕй райсой ног куыстмӕ ног шофырты, уый тыххӕй. Мод техникон уавӕртӕ Куыд у маршруткӕтӕн, кӕд гӕнӕн ис, уӕд? Нӕ республикӕйы мидӕг, изӕр хорз ӕппӕтӕн дӕр, нӕ республикӕйы мидӕг техникон уавӕр пассажирон транспортӕн, хъыгагӕн, у сӕ хуыздӕртӕй нӕу, фӕлӕ бонӕй-бонмӕ хуыздӕр кӕны. Абоны бон ног машинӕтӕ дӕр сбӕлвырд кодтой. Ног машинӕтӕ фылдӕр кӕнынц. Мах та бонӕй-бонмӕ къуырийы мидӕг 5 боны иумӕйагӕй Ространснадзоримӕ, транспорты министрадимӕ скӕнӕм рейдтӕ, кӕцыты сбӕрӕг кӕнӕм сӕ техникон состояни, адӕмы цы машинӕты ласынц, уыдоны, шофырты цы уавӕры цӕуынц, уый, кӕм рӕдийынц, ӕмӕ дзы ӕфхӕрд ӕрцӕуынц куыд шофыртӕ, афтӕ сӕ хицауад дӕр. Уыйадыл ма мах, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй зӕгъон, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр кусӕм комкоммӕ бастдзинад ӕмӕ бон нӕм ӕрбадзурын дӕр у. Телефонтӕ уӕхӕдӕг фендзыстут ӕртӕккӕ номыртӕ экрантыл. Дӕхӕдӕг загътай, зӕгъгӕ, хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ ивӕм, нӕ? Дӕхӕдӕг загътай, мӕнӕ Хъазыбег дӕр нӕ бамбарын кодта. Уыйадыл куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй фӕндаггон уавӕр дӕр, фӕндӕгты уавӕр дӕр фӕхуыздӕр, нӕ? Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ Чермен ныр радзурдзӕн уый тыххӕй дӕр. Фӕндӕгтӕ та цавӕр уавӕры сты? Гъер, мӕнӕ бахатыр кӕ, фӕлӕ хъусынгӕнинагмӕ кастӕн ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй хуыздӕр уавӕрмӕ цӕуынц, фӕлӕ фӕндӕгтӕ ивддзинӕдтӕ цӕмӕ цӕуы, уый та афтӕ бамбарын кодтой. Уымӕн ӕмӕ, дам, хӕдтулгӕтӕ кӕмӕй, ома машинӕтӕ, уыдон фӕфылдӕр сты, фистӕгцӕуджытӕ та фӕкъаддӕр сты. О, уый раст загъд у. Азӕй-азмӕ хӕдтулджытӕ, хӕдтулгӕтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Горӕты фӕндӕгтӕ, Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ ӕппӕт дӕр иу аз, иу афӕдзмӕ арӕзт нӕ уыдысты. Ӕмӕ ис дзы бирӕ уынгтӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ, кӕцытыл цӕуы бирӕ азтӕ ӕмӕ куы сӕ арӕзтой, уӕд уыйбӕрц хӕдтулгӕтӕ нӕ уыди. Ахӕм уӕззау нӕ уыдысты, уыйбӕрц нӕ уыдысты, стӕй ахӕм тагъд дӕр сӕ бон нӕ уыди цӕуын. Фӕлӕ рӕстӕг цӕуы, рӕстӕг ивы мӕ тӕккӕ кӕсӕм, цас машинӕтӕй горӕт фӕндӕгтыл, стӕй горӕты уылты дӕр цас машинӕтӕ цӕуы. Ӕмӕ фӕндаг ремонт кӕнынмӕ куы фӕхъавӕм, уӕд банымайӕм, цӕмӕй ног фӕндаг ног фӕндаг сӕвӕрӕм, ног асфальт, уӕд цӕмӕй авд азы фӕлӕууа, мӕ авд азы хсӕн исты куы кӕна, уӕд чи скодта, уымӕй гарантимӕ йе дзы дзыхъ фӕзына, йе дзы скъуыд аскъуына. Бахатыр кӕ, Чермен, мӕнӕ нӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй чидӕр бадзырдта ӕмӕ хорзӕхӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕм байхъусӕм. Дзурут, хъусӕм уӕм. Ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕм дзы рцыд, фӕлӕ кӕд гӕнӕн ис, тӕккӕ та нӕ режиссертӕ зӕгъдзысты, кӕд ма мыййаг исчи дзура, уӕд. Чермен, дӕ ныхас кӕд гӕнӕн ис, О, иу ныхасӕй тӕккӕ цы фӕндӕгтӕ арӕзт цӕуынц ӕмӕ ремонтгонд, цалцӕггонд, уыдон фылдӕр рӕстӕгӕн фаг вӕййынц ӕмӕ уыдзысты. Исты сыл куы рцӕуа авд азы хсӕн, уӕд та сӕ чи кодта, уый йӕхи хардзӕй ӕрбацӕуы ӕмӕ исты миййаг куы рцӕуы фӕндагыл, уӕд ӕй ногӕй скӕны. Стӕй тӕккӕ фӕндӕгтӕ сты нымад 10 азӕй къаддӕр. Ногарӕзт фӕндаг, ног цалцӕггонд фӕндаг, цӕмӕй 10 азӕй къаддӕр ма фӕкуса ӕмӕ йыл мацы фӕзына нӕ куыст ууыл арӕзт у тӕккӕ. Азӕй-азмӕ фылдӕр фӕндӕгтӕ нӕ бон цалцӕг кӕнын у, кӕмдӕр бындур цалцӕг, кӕмдӕр цъар аивынц, кӕмдӕр та Бахатыр кӕ, хъуыдымӕ кӕн, демӕ ныхас кодтон, мӕнӕ администрацийы уыдтӕн интервью дӕр ма дӕ истон фӕндӕгты тыххӕй. Уӕдӕ та нӕм ӕрбадзырдтой, уӕ хорзӕхӕй, дзурут, хъусӕм уӕм. Гъермӕ хъусут? Хъусӕм, дзурут. Лезор хорз се ппӕтӕн дӕр мӕ фарс уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр Хъазбегмӕ уӕртӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ахӕм фарс нӕм и, быдыры дӕргъӕвсӕй дӕн нӕ ӕмӕ мӕ бинойнаг чи у, уӕртӕ ныр цал азы афтӕ зӕгъы Хъазбег, пандемийӕйы рӕстӕг, дам, фӕкъаддӕр сты шофыртӕ, шофырты нымӕц. Фӕлӕ пандемийӕйы размӕ та сӕ сӕ хъыгдардта. Уӕртӕ-иу Зинагайы автобус фӕнда ма йӕ фӕнда, уымӕй аразгӕ-иу уыди йӕ рацыд, значит, мӕ-иу куы уыди, куы нӕ, ӕмӕ-иу не фсин чи уый бахатыр кӕнын, Сырдон-иу фӕндӕгтыл баззади. Уый, ну, мӕ та автостанцӕмӕ бадзур, уартӕ Ӕрхонский клуджы кӕцыйы хъӕумӕ ӕмӕ мӕ та ӕмӕ мӕ ардыгӕй ацыди мӕ куыддӕртӕ мӕ цыдӕртӕ. Гъер адӕймаг, хуымӕтӕг адӕймаг ахӕм уавӕры хъуамӕ цы кӕна, кӕдӕм, кӕмӕ бахӕссон мӕ хъаст, Хъазыбег? Ӕмӕ кӕд дӕ бон у, уӕд уӕртӕ фӕкӕс мӕм исты амалӕй, Хуыцауы хорзӕхӕй. Бузныг. Хъазбег, дӕ бон у исты Еросы фарст? Ӕз нӕ бамбӕрстон, быдыры дӕргъӕвсы автобусы кой кодта ӕви Зинагайы автобусы, уый нӕ бамбӕрстон. Фыццаджыдӕр йӕ хъаст уый мидӕг, ома йӕ фарста уый мидӕг уыд, ӕмӕ, дам, цы кӕнон, уымӕн ӕмӕ не фсин бирӕ фӕлӕуу, зӕгъгӕ, мӕ фенхъӕлмӕ кӕсы, уый адыл остановкӕйы. Кӕд дзы исты ӕрцӕуа, уӕд иу нӕм ӕрбадзурӕд нӕ министрадмӕ, мӕ нӕ бон цы уыдзӕни, уым феххуыс кӕндзыстӕм, автобус куы нӕ уа, уӕд. Ӕмӕ цавӕр номыртӕм? Горячий лини нӕм ис, йӕ номыр у 95 05. 95 0. Фондз. Уырдӕм сӕ бон ӕрбадзурын у адӕмӕн ӕмӕ фарстайӕн дзуапп уыдзӕн. Хорз бамбӕрстам уыцы хъуыддаг дӕр. Уӕдӕ уыйадыл мӕнӕ дард хъӕутӕй цы автобустӕ фӕцӕуы, мӕхӕдӕг дӕр Заманхъулӕй дӕм иу раст зӕгъгӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн автобусмӕ дӕр. Хатгай афтӕ уыд, ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ рауад ӕмӕ йӕ уарыны тыххӕй мӕнӕ зымӕджы уӕлдайдӕр ӕмӕ бирӕ фӕлӕууыдыстӕм автобусмӕ дӕр. Фӕстаг автобус та мӕнӕ фӕндзӕм сахат, зӕгъгӕ, афтӕ Ой, фӕстаг автобус ӕндӕр нал вӕййы. Германы уыцы хъуыддагӕн та цы ис гӕнӕн? Фылдӕр-иу студенттӕ лӕууыдысты повороты, ме ӕнхъӕлмӕ кастысты, кӕд нӕ исчи аласид, зӕгъгӕ. Уымӕн та цы гӕнӕн и? Германы фӕнды хъӕуы цӕрджыты хъуыддаг аивын. Цы сын хъуамӕ бакӕной? Хъӕуты автобустӕ кусынц расписаниемӕ гӕсгӕ. О, расписание. Мӕ кӕд автобус куы асӕтты, куы цы рцӕуы, уӕд вӕййы ахӕм хабар дӕр, фӕлӕ нӕ бон цы уа, уый кӕнӕм, цӕмӕй дзы... Нӕ, ома сӕ кой кӕн. Зӕгъӕм, мӕ фӕнды цавӕрдӕр мӕнӕ, зӕгъӕм, заводскоймӕ куыд цӕуынц, ӕндӕр маршрутон такси кӕд ис гӕнӕн, йӕ ӕндӕр исты цы хъӕуы бакӕнын хъӕуы цӕрджыты, цӕмӕй Ерманы хъуыддаг фӕхуыздӕр уа, хъӕуы хицаумӕ бацӕуын хъӕуы кӕмӕ? Уый дӕр нӕ министрадмӕ. Хъӕуы хицӕуттимӕ дӕр фембӕлдыстӕм уый размӕ. Семӕ ныхас кодтам. Заманхъулы хъӕуы хицауимӕ дӕр. Уӕд уыди, ӕмбырд нӕм уыди Рахизфарсы районы. Ӕмӕ дзы семӕ баныхас кодтам, кусдзыстӕм иумӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, кӕд сӕм исты фарстатӕ уа, цӕмӕй махмӕ дзурой, цӕуой, нӕ бон цы уый кӕндзыстӕм. Кӕд дзы рейстӕ фылдӕр хъӕуы, уый уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм. Ӕмӕ гӕнӕн ис, цӕмӕй фӕфылдӕр кӕной, зӕгъӕм, иу рейс ма дзы фӕзына? Уый ӕркӕсын хъӕуы. Уавӕрмӕ цы у, уавӕрмӕ ӕркӕсын хъӕуы мӕ уӕд. Кӕд гӕнӕн и, уӕд цӕуыннӕ. Уыйадыл ма ӕрлӕууӕнты кой дӕр мӕм ис ахӕм фарста, мӕнӕ остановкӕты кой дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй закъон рацыди ныртӕккӕ ӕрмӕстдӕр остановкӕты уромынц маршрутон такситӕ, ӕндӕр гӕнӕн ницӕмӕн и, фӕлӕ фылдӕр адӕм куыд хъуыды кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ фӕнды мӕнӕн афтӕ нӕ уӕддӕр адӕймаг фӕзӕгъы, бауром ма мӕ ном, шофырӕн дӕр фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, фӕлӕ иуӕй-иутӕ адӕм афтӕ бамбардзысты, ӕмӕ мын уыцы хорздзинад мын не скодта, мӕн баурома, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ штраф кӕнынц. Уыйадыл уӕд шофырыл хорз ном нӕ бады, зӕгъгӕ, уый та куыд? Уӕд уыдон та куыд кӕной? Штраф кӕнынц, штраф у 5000 мӕнмӕ гӕсгӕ Ространснадзор кӕсы уымӕ, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр остановкӕтыл лӕууой транспорт. Мӕ сӕ штраф у 5000. Куы ӕрцахсой, уӕд уӕд ӕй бафхӕрдзысты. Уӕдӕ та нӕ режиссертӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдтой, уӕ хорзӕхӕй хъусӕм уым. Алло. Хъусӕм. Хъусӕм. Добрый вечер. Дӕ изӕр хорз. Хъусӕм дӕм. Алло. Хъусӕм уӕм. Я проживаю в поселке Заводском. Езжу на работу в Гизель каждое утро, кроме субботы и воскресенья. Проезжая по трассе Низ, Нагира и проезжая по, где тюрьма, по этой трассе, там невозможно проехать со скоплением этих машин. У меня начинается аллергия, они заводят машины, невозможно ни вечером, ни утром проехать. Это один вопрос. Второй вопрос. По улице Леонова, когда едешь, выходишь с налоговой или с пенсионного, нигде трафареты не висят, где останавливаются маршрутки, где остановка. Вот эти два вопроса можно решить или нельзя? Спасибо большое, Бузныг. Хъазбег, кӕд ис гӕнӕн, уӕд фыццаг фарстӕн уал дзуапп раттӕм. Бирӕ машинӕтӕ, зӕгъгӕ, скопление загъта. Разӕгъгӕ нӕ бамбӕрстон, цавӕр машинӕтӕ сты. Заводской, дам, цӕрын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ацы сылгоймагмӕ, дам, Джызӕлмӕ куыстмӕ фӕцӕуын, сабатмӕ хуыцаубоны нывӕй, о хорзӕхӕй. Дзӕуджыхъӕумӕ Архонкӕ ӕхсӕн Ногирмӕ фӕзилӕн, уым лӕууынц стыр машинӕтӕ, кӕцытӕ цӕуынц Гуырдзымӕ. Мӕ уӕлдӕфы мит кӕй рауары перевал, уый тыххӕй фӕндаг ӕхгӕд ӕрцӕуы. Мӕ уыцы машинӕтӕн горӕты лӕууын бар нӕй. Мӕ уыцы бынаты сын сбынат кодтой. Ӕрмӕст уым нӕ лӕууынц, лӕууынц Ираны фӕндаджы был, лӕууынц Ӕрыдоны. Нӕ бон кӕм у, Госавтоинспекцийы бон кӕм у, уым сӕ фӕндагӕй дарддӕр иварс кӕнӕм, цӕмӕй иннӕ цӕуджытӕ ма хъыдарой. Фӕлӕ ӕндӕр бынӕттӕн сын нӕй, уый тынг ӕвзӕр уавӕр у, фӕлӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Нӕ республикӕйы мидӕг уыйас машинӕты ӕвӕрӕн бынӕттӕ нӕй, кӕцытӕ бацӕуой, цӕмӕй адӕмы ма хъыдарой. Иу мӕймӕ хӕстӕг мӕнӕ миттӕ уарын куы байдыдта, афтӕмӕй фӕндаг фегом вӕййы иу бонмӕ, дыууӕ бонмӕ ма машинӕтӕ ацӕуынц иууылдӕр, мӕ баззайынц. Уый тыххӕй ӕрӕмбырд вӕййынц уыцы машинӕты, уый ма сын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Гӕнӕн куы уаид, уӕд сӕ бакӕниккам. Мах дӕр нӕхи тынг фӕнды, цӕмӕй фӕндагӕй дарддӕр лӕууой, иннӕ цӕуджыты ма хъыдарой. Фӕлӕ Уыцы хабармӕ кӕсынц нӕ хицауад, ме искуыдты бӕрӕг кӕндзыстӕм, ме сраст кӕндзыстӕм. Алы бон дӕр ыл кусӕм, архайӕм, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм уыцы уавӕр. Уыйадыл загътай, зӕгъгӕ, автоинспекцийы кусджытӕ, дам, ома мӕнӕ ЦУМ-ы раздӕр арӕх нӕ фендзынӕ, афтӕмӕй бирӕ адӕм дзы, машинӕтӕ дӕр уыд, адӕм дӕр, ӕрлӕууӕн дӕр, фӕлӕ дзы автоинспекцийы кусджытӕ арӕх афтӕ нӕ фендзынӕ. Адӕммӕ та фарстатӕ бирӕ вӕййы. Уый ӕрмӕст ЦУМ-ы цур нӕй, уый горӕты мидӕг мӕнӕ автовокзалтӕ кӕм сты, зыды вокзалтӕ, уыцы хъӕндзинад дӕр ис нӕ горӕты мидӕг. Мӕ госавтоинспекциимӕ ис ахӕм бартӕ ма машинӕтӕ кӕм нӕ хъӕуын куы лӕууой, уӕд сӕ ис нӕм дыууӕ эвакуатор горӕты мидӕг, уыдон дӕр фаг нӕ кӕнынц. Уыцы фарстамӕ дӕр республикӕйы хицауад лӕмбынӕгдӕр кӕсынц. Мӕ раст чи нӕ лӕууы, уыцы машинӕтӕ раласӕм ӕмӕ сӕ штрафплощадкӕйы бавӕрӕм ӕмӕ сӕ стӕй бафхӕрӕм. Бузныг. Куыд ныхъхъусын кӕнынц, афтӕмӕй ма нӕм ӕрбадзырдтой, уӕ хорзӕхӕй хъусӕм ӕм. Нӕ режиссертӕ кӕд ис гӕнӕн уыд? Добрый вечер. Дӕ хорз. Да? Да. Дӕ хорз. Ӕртӕ фарстмӕ имӕ сӕ цыбыргай радтон. Фыццаджыдӕр, махӕн нӕ фӕндӕгтӕ хъусут мӕнӕ? Хъусӕм. Нӕ фӕндӕгтыл нӕ нывӕрынц, мӕнӕ кӕй хонынц уырыссагау лежачие полицейские, иронау куыд зӕгъӕм, цӕмӕй транспорт сӕ цыд къаддӕр кӕна ахӕм уавӕртӕ. Асфальты къуыбыртӕ саразынц, бахатыр кӕнут, мах стӕм шофыртӕ, мах хъуамӕ ххӕст кӕнӕм уагӕвӕрд ӕмӕ сыл-иу ӕрсабыр кӕнӕм. Паддзахад цӕуылнӕ ххӕст кӕны йӕ хӕс, цӕуылнӕ йын ӕвӕры алкӕй размӕ дӕр фӕндагы ӕвдисӕндар, мӕнӕ уым къуыбыри, цӕуылнӕ сахурынц краскӕйӕ. Паддзахад махӕй куы домы цыдӕр, уӕд ӕй йӕхӕдӕг цӕуылнӕ ххӕст кӕны? Дыккаг фарста. Уыдонӕн сӕ фылдӕрӕн нӕй ӕхсӕнад нӕ рахаста мӕнӕ нӕ администрацийы самоуправлени, бынӕттон администрациты уынаффӕ нӕй. Афтӕмӕй бӕрд сты нӕ хъӕуты, нӕ горӕтты 10 метрӕй 10 метрмӕ. Мах дӕрӕн кӕнӕм, пырх кӕнӕм нӕ машинӕтӕ. Никӕмӕ хауы уый, ницы ӕндавы, никӕй ницы ӕндавы дарддӕр. Фӕндагы куы кӕнынц ремонт, мӕнӕ дзыхъхъытӕ, ямочный ремонт кӕй хонынц, нӕ коньяк нӕу. Цас хъуамӕ фӕлӕууа къӕхтӕй фӕндаг? Ӕртӕгай мӕйтӕ, дыгай мӕйтӕ, мӕйтӕ уӕртӕ Толстой уынгыл ма кӕсут. Кӕдӕй скъахтой, ме кӕд сараздзысты? Кӕдӕй нӕ бон нӕу саразын, уӕд ӕй къахгӕ дӕр цӕмӕ кӕнӕм? Ӕртыккаг фарст. Дзусӕвайы уынг алы хатт дзурӕн. Бесени сарӕзтой кӕрӕй-кӕронмӕ дзӕбӕх. Ныр машинӕтӕ Дзусӕвайы Бесенимӕ сӕм йӕхизӕй светофор дзы ис, йӕ фарсмӕ та адӕм кӕуылты хъуамӕ цӕуиккой, уым нӕй светофор. Иууылдӕр уым дыууӕрдӕм кӕнынц, мӕ дзы байгом кодтой дублер основной дороги уырыссаг Бузныг, бузныг, бамбӕрстам дӕ. Бузныг, бузныг, бамбӕрстам дӕ. Дзуапп попор раттын уыдзӕн Роман, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй светофорты кой дӕр кодта, светофорты, дам, нӕ зӕгъгӕ, стӕй фӕндӕгты уавӕры тыххӕй у хорзӕхӕй. Мӕ бон у зӕгъын, кӕцы хабар мидӕг сӕвӕрынц, уыцы ограниченитӕ. Уыдон вӕрд вӕййынц арӕх фӕндаггон фыдбылызтӕ кӕм ӕрцӕуы. Азӕй-азмӕ сӕм фӕкӕсӕм, ма иу бынаты арӕх куы фӕцӕуы фӕндаггон фыдбылыз, уӕд тӕрхон рахӕссӕм администрациимӕ, баныхас кӕнӕм, ме уыцы бынӕтты сӕвӕрӕм уыцы ограниченитӕ. Уымӕн кӕцытӕ не сты иумӕйаггондӕй вӕрд, ӕнӕфӕрсгӕ вӕрд, уыдон та раттӕм предписани, мӕ сӕ сыхалынц, мӕ сӕ фарс айсынц. Бирӕ сты, хъыгагӕн, бирӕ сты уыдон дӕр, фӕлӕ ӕнӕ уыдонӕй дӕр нӕй. Мӕнмӕ иу бынаты азӕй-азмӕ фӕндаггон фыдбылызтӕ куы цӕуой, уӕд ын исты кӕнын хъӕуы мӕ уый дӕр у иу хабар, кӕцытӕ сӕ фӕкъаддӕр кӕны мӕ сӕ фӕхуыздӕр кӕны уыцы уавӕр адӕмы, сӕ адӕм цӕмӕй къаддӕр цӕфтӕ исой, фӕндаггон фыдбылызтӕ къаддӕр кӕной. Бамбӕрстон. Мӕнӕ мардӕбон сылгоймаг нӕм ӕрбадзырдта, мӕнӕ Леоновайы уынгыл, зӕгъгӕ дзы нӕй фыст остановкӕ. Уый тыххӕй та нын куыд бамбарын кӕндзыстут, цӕмӕй фарста ма баззайа? Мӕнӕн мӕ бон зӕгъын у, Ӕвӕццӕгӕн дзы фыст никуы ӕрцыд. Фыст, фыст нӕ вӕййы, вӕййы дзы вӕрд труба, трубайыл та знак. Остановкӕ дӕр дам Остановкӕ дзы иу машинӕ дзы хъуамӕ ӕрлӕууа. Ӕмӕ кӕд уый кой кӕны, горӕты ис 727 остановкӕйы. Тӕрхонкӕдонӕн нихӕст ис, гӕххӕтыл фыст сты се ппӕт дӕр. Мӕ кӕд уыцы остановкӕтӕм хауынц, уӕд дзы кӕд дзы нӕй, фендзыстӕм ӕй. Ӕмӕ дзы кӕд ӕмбӕлы, уӕд дзы сывӕрдзыстӕм, цӕмӕй шофыртӕ уыной, ам ӕрлӕууӕн бынаты уый. Фӕлӕ кӕд уыцы фыст нӕу, кӕд уыцы гӕххӕты се ппӕт дӕр амонд кӕм сты, ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Чермен, ма дзы кӕд нӕ уыдис сывӕрӕн Уый та уӕд ацӕудзыстӕм, ӕркӕсдзыстӕм. Ис закъонмӕ гӕсгӕ алкӕм дӕр нӕй гӕрбирӕ кой, уӕд машинӕтӕн зын уыдзӕн цӕуын. Фыдбылыз, Хуыцау бахизӕд, исты фыдбылызтӕ дӕр дзы цӕудзӕн. Алцӕмӕн дӕр и нормативтӕ, цы закъонмӕ гӕсгӕ. Мӕ банымайдзыстӕм ӕмӕ дзы кӕд ӕмбӕлы, уӕд дзы сывӕрдзыстӕм. Ир дыууӕ ӕрлӕууӕн бынаты хсӕн ис 500 метры се хсӕн хъуамӕ ну иу ныхасӕй зӕгъын 500 метры ис ма дзы ӕндӕр нормӕтӕ дӕр ӕмӕ сӕм ӕркӕсдзыстӕм кӕд ӕмбӕлы уӕд дзы скӕндзыстӕм кӕд дзы не мбӕлы уӕд та йе нӕбон нӕ уыдзӕн Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд хорзӕхӕй дӕр бацархайут. Рох нӕ уыдзӕн, ӕркӕсдзыстӕм. Уӕдӕ нӕ режиссертӕ нын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма нӕм ӕрбадзырдтой телефон ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд хъусӕм уӕм. Уезӕр хорз. Уезӕр хорз. Мӕнмӕ ахӕм фарстайы Ногиры маршруткӕтӕ куы фӕзынаргъ кодтат, уӕд алло, хъусут мӕ? Хъусӕм. Ага. Уӕд маршруткӕтӕ афтӕ ӕвзӕр цӕмӕ цӕуынц Ногирмӕ, райсомӕй раджы йӕ тӕккӕ дзаг вӕййынц, кӕрӕдзи сӕртыл сывӕрынц, афтӕмӕй фӕцӕуынц. Алы райсом дӕр. Мӕ интервал дӕр тынг ӕвзӕр. Бузныг, бамбӕрстам. Дзуапп ратдзыстут? Ратдзыстӕм, ӕркӕсдзыстӕм сын сӕ интервалмӕ дӕр. Акусдзыстӕм, фендзыстӕм, куыд у интервалмӕ. Исты кӕндзыстӕм. Мӕ ныртӕккӕ бӕлвырдгонд нӕу, интервал куыд у, цума ныр сылгоймаг нын фарста радта. Бӕлвырдгонд у, фӕлӕ куыд цӕуынц, уым ӕркӕсын хъӕуы. Уыцы интервалмӕ гӕсгӕ цӕуынц ӕви нӕ цӕуынц, уым ӕркӕсдзыстӕм. Ӕмӕ кӕд нӕ цӕуынц интервалмӕ гӕсгӕ, уӕд Ӕмӕ ма уыйадыл афтӕ бамбарын кодта, фӕзынаргъ дам сты маршруткӕтӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ интервал та, ома рӕстӕгмӕ гӕсгӕ та дам. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕу, Ногирмӕ цы маршрут цӕуы, уым интервалимӕ йӕм ӕркӕсын хъӕуы. Интервалмӕ гӕсгӕ цӕуынц, шофыртӕ ӕви нӕ цӕуынц, ӕмӕ кӕд нӕ цӕуынц, уӕд уже акурсдзыстӕм уыцы Мод зынаргъ та сӕм афтӕ Зынаргъдӕр у тыххӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ кусӕг чи кусы маршрутыл, уый йӕ тариф йӕхӕдӕг бӕлвырд кӕны. Уый паддзахад нӕ кӕны. Кусӕг йӕхӕдӕг тариф бӕлвырд кӕны? О. Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Бузныг. Уӕдӕ нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, махмӕ фӕнды сымахӕн равдисын ӕрмӕг дӕр, нӕ уацхӕссӕг систа сюжетмӕ, уӕ хорзӕхӕй сымах дӕр ӕй фенут. Равдисут ма нын ӕй. Сӕумӕрайсом нӕ дзаг маршрутон таксийы кӕрӕдзимӕ ӕнгом лӕугӕйӕ куыстмӕ кӕнӕ ахуырмӕ чи нӕ цыдис, кӕуыл не схъуыр-хъуыр кодта шофыр, стӕй бӕлццӕттӕ кӕй ног ӕхсад къахдарӕсыл нӕ кафыдысты. Мах ӕнхъӕлдтам, ӕмӕ нӕ горӕты иу ахӕм адӕймаг дӕр нӕ разындзӕн, фӕлӕ не сфӕлдыстадон къордимӕ ӕрлӕууӕн бынӕттӕ куы бабӕрӕг кодтам, уӕд дзы базонгӕ стӕм иу лӕппуимӕ. Маршруткӕ сӕ нӕ фӕцӕуын хӕдзармӕ, фӕлӕ къахы Алагирский остановкӕмӕты. Знон та фыццаг хатт ацыдтӕн маршруткӕмӕ. Ходят нормально, чисто все. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй маршрутон такситӕм хорз цӕстӕй ӕрмӕстдӕр Мухаммад ракастис, ӕвӕццӕгӕн сӕ фыццаг хатт кӕй спайда кодта, уымӕ гӕсгӕ. Токаты Каринӕйӕн та йӕ зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ райы бӕлццӕттӕ ласӕн транспорты куыстӕй. Кусы Октябрьскӕйы ӕмӕ цӕмӕй фарастмӕ куыстмӕ бахӕццӕ уа, уый тыххӕй йӕ ӕрлӕууӕн бынатмӕ авд сахатыл рацӕуын хъӕуы. Сахатмӕ дӕр кӕд иу рацӕуӕд хорз, мадам адӕм гыццыл вӕййы, ау адӕм куыд вӕййынц гыццыл, кӕд ма остановкӕтӕ цӕуын нӕ вӕййы, уӕд. Тынг ӕвзӕр цӕуы, именно 34-й ӕвзӕр цӕуы. Временами иу восьмерки такие эти бывают, фӕлӕ фылдӕр 34-й тынг ӕвзӕр цӕуы. Арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ цӕмӕй ма байрӕджы кӕна, уый тыххӕй таксимӕ бадзуры. Фӕлӕ арӕх уыцы лӕггадӕй спайда кӕнынӕн адӕймагӕн йӕ дзыпп нӕ амоны. Уыимӕ ма Каринӕмӕ ис, фаутӕ цӕуыл сӕвӕра, уый, ӕмӕ йын бар куы уаид, уӕд сӕ куыд аиуварс кӕнид, уый нын радзырдта. Иуӕй-иутӕ дзы тынг грубый адӕм сты. Мӕнӕн лично никто никогда не грубит, фӕлӕ зӕронд адӕймаг, сывӕллӕтты они действительно как-то прижимают. Ой, сами не у всех, конечно, фӕлӕ ис ахӕм шофыртӕ дӕр. Кӕд ма иннӕ бӕлццӕттӕй камерӕмӕ сӕ хъуыдытӕ зӕгъын бирӕтӕ не сразы сты, уӕддӕр нын радзырдтой, цавӕр фаутӕ сӕм ис, уыдон. Фыццаджыдӕр, ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Раст зӕгъгӕйӕ сӕм базылдысты, саив сӕ кодтой. Раздӕры афтид бынӕттӕй бирӕты фӕзындысты нырыккон ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Ам та цӕрджытӕм ӕмӕ бӕлццӕттӕм фӕзынынц фарстытӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, арӕх куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд нӕ вӕййынц. О, специалисттӕ не сты, фӕлӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕм Ватутины ӕмӕ Куйбышевы уынгты тигъыл цы ӕрлӕууӕн ис, уый. Саив ӕй кодтой, фӕлӕ йын йӕ сӕр куыд ӕмӕ цӕмӕй бамбӕрстой, уый дызӕрдыггаг у. Хурбон дзы хурӕй нӕ бамбӕхсдзынӕ дӕхи, къӕвдабон та – къӕвдайӕ. Иннӕ риссаг фарста ма у, бирӕ маршрутон такситӕ та зылдхъуаг сты. Не сфӕлдыстадон къордимӕ абалц кодтам 35-ӕм маршрутон такситӕн сӕ кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынатмӕ. Маршруткӕтӕ бирӕ горӕты, фӕлӕ сын иу ӕххуысгӕнӕг дӕр нӕй. Йӕ адӕм кӕд хъаст кӕнынц, афтӕ дзурынц, нӕй маршруткӕтӕ, уӕд ма любой конечныймӕ дӕр бацӕуӕд, мӕ фенӕд. Стӕй бацӕуӕд, мӕ машинӕтӕ дӕр феной, мӕ дзы цӕхӕн адӕм кусы. Постоянно афтиддӕр ӕфхӕрынц ӕмӕ ӕфхӕрынц. Уый куыд у? Бригадир Кокайты Димайӕн улӕфынӕн минут дӕр нӕй. Нымайы машинӕты, рады сӕ ӕвӕры. Ӕртӕ минутӕй ӕртӕ минутмӕ машинӕ рацӕуы рейсы. Димайы хуыздӕр ничи зоны, шофыртӕм цы фарстытӕ ис ӕмӕ сӕ цы хъыгдары, уый. Ӕмӕ йӕ не мбары, адӕм шофырты ныхмӕ цӕмӕн систы, уый. Ног машинӕтӕ, дам, ӕрбакӕнут. Мӕ ног машинӕ кӕмӕ кӕцӕй хъуамӕ балхӕнай? 2 миллионмӕ, дам, ӕрдӕг. Мӕ ам маршрутчиктӕ нӕ уынут мӕнӕ уӕхӕдӕг. Хӕрӕгы куыст кӕнынц, кӕцӕй сӕм и 2 миллионмӕ ӕрдӕг. Гӕзаты Михаил афӕдзы ӕрдӕг кусы шофырӕй. Йӕ куыстмӕ кӕдфӕнды дӕр хорз цӕстӕй кастис, адӕм ӕм арӕх зӕрдӕхӕларӕй бахауынц, аиппытӕ сӕм нӕ вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр ис цы йӕ тыхсын кӕны, уый. Газ, стӕй машинӕйы хӕйттӕ зынаргъӕй-зынаргъдӕр кӕнынц. 15 рублей нӕу мӕнӕн, честно, машинӕ хӕлы. Машинӕ хӕлы, цы бакусы, суйдон машинӕ ласӕн байдон, дӕхицӕн дзы гыццыл базайын байдон. О, дуӕртты дӕр зонын байдан сгуыпп, чидӕр, чидӕр ныгуыпп кӕны дуармӕ, адзалӕн байда, ахӕм вариант. Мӕ рахауы дуар дӕр. Чи йӕ хӕдзармӕ хъуамӕ ахӕсса, ӕвӕццӕгӕн. Шофыртӕ фидӕны цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уый нӕ зонынц. Бӕрӕггонд нӕу, сӕ куыстуаты лицензи куы фӕуа, уӕд ма сын куыст исчи ратдзӕн ӕви нӕ, уый. Уыцы фарстӕн сын дзуапп ничи дӕтты. Шофырты та хъӕуы бинонты хӕссын. Ӕз уже ацӕргӕ лӕг дӕн. Ӕмӕ мӕн хӕдзары бадын дӕр фӕнды, фӕлӕ мӕ хӕдзар дарӕн хъӕуы. Мӕнӕн гыццыл сывӕллӕттӕй мӕ лӕппу нал и, фӕлӕ уыдонмӕ дарын нӕ хъӕуы. Фермӕн куыстӕй атӕрмӕ цы фӕуыдзынӕн? Маршрутон такситӕ ӕмӕ бӕлццӕтты хъуыддаг ныхмӕвӕрд ӕрцыдис. Фарстытӕ бирӕ, фӕлӕ сын дзуапдӕттӕг арӕх нӕ вӕййы, нӕдӕр бӕлццӕттӕн, нӕдӕр шофыртӕн. Кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕн сӕ дыууӕты уавӕр? Цавӕр ивддзинӕдтӕ хъӕуынц, цӕмӕй транспортон хуызӕгмӕ аиппытӕ ма уа, машинӕтӕм бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын ма хъӕуа, чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн та ӕрлӕууӕн бынӕтты хуыздӕр уавӕртӕ уой? Саулаты Дзерассӕ, Александр Левченко, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Уӕдӕ федтам ӕрмӕг дӕр, цӕгӕйдӕр дзы фарстатӕ бирӕ ӕмӕ тӕккӕ уыдон дӕр аныхас кӕндзыстӕм, мӕнӕ нӕм ӕрбадзырдтой ӕмӕ уымӕ уал байхъусӕм. Добрый вечер. Мы проживаем в садоводческом товариществе «Учитель», у нас там сад находится. И мы вот практически ежедневно, особенно летом, добираемся туда. Раньше у нас была там остановка. Но года вот четыре тому назад нам сделали отбойники. Причем напротив садоводческое товарищество дачное, там оставили, а нам разрыв дороги не сделали. Во-первых, это черта города, это затеречный район. В свидетельствах о праве на собственность указано, что это затеречный район. И остановки полагаются делать на расстоянии 600-800 метров. А нам от одной остановки до другой где-то 1,5 километра. Вот ответьте, пожалуйста, почему там вот на остановку нашу как бы разрыв дороги, во-первых, не сделали, и вот мы вынуждены вот терпеть такие неудобства. Спасибо Сразу большое. бафӕрсӕни. На режиссертӕ ис мӕнӕ бафӕрсӕн, цӕмӕй нӕ уазӕг. О, ис. Московский уынгыл кой кӕны. Московский шоссейы кой кӕны. Московский уынг, Московский уынджы кой кӕнын, о. Уымӕн мӕ бон дзуапп раттын уыцы фӕндаг хауы федеральный агентствомӕ. Горӕты фӕндаг нӕу, ӕмӕ дзы нӕ бон махӕн архайын нӕхи афтид нӕхи бон нӕу. Уыцы фарста зӕй тӕккӕ мӕхимӕ ныффысдзынӕн мӕ нӕ коллегӕтимӕ федерал, федеральный службӕйы агентствойы. Уыдонимӕ ныхас кӕндзыстӕм уыцы фарста. Кӕд йӕ бон уӕд йӕ телефон ныууадзӕд, ӕз мӕхӕдӕг бадзурдзынӕн. Нӕ режиссертӕ уӕд кӕд гӕнӕн ис йӕ телефон ын ныууадздзӕни, мӕнӕ нӕм цы сылгоймаг ӕрбадзырдта, уый фарста бӕлвырд Дзӕуджыхъӕуӕй кусджытӕй кӕнгӕ куы уаид, уӕд ын дзуапп радтаиккам, фӕлӕ тӕккӕ нӕ аныхас кӕнын хъӕумӕ. Бузныг. Уыйадыл бузныг дӕуӕн дӕр, чи нӕм ӕрбадзырдта, уымӕн. Уыйадыл ӕрдӕбон цы рмӕг федтам, уый тыххӕй уӕ кӕд мыййаг исты зӕгъын фӕнды, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг бирӕ фарстатӕ дзы и. Мӕ хорз уаид, куы сӕ раттиккам дзуапп, уый, уымӕн ӕмӕ шофыртӕ сӕхӕдӕг кусынц, ӕмбарут ӕй, нӕ? Ома уыдон дӕр хъаст кӕнынц, адӕм дӕр хъаст кӕнынц. Ныр цы кӕнӕм уыцы хъуыддагӕн? Хорзӕхӕй кӕд исчи Хъазбег, афтӕ цӕмӕ уайы? Ой, рагӕй цӕуы. Адӕм Транспортыл йӕ сӕрсӕрӕботы дӕр хъаст кодтой, афтид хъаст дӕр дзы нӕй. Чидӕртӕ нӕм ӕрбадзуры ӕмӕ фӕзӕгъынц, ӕнӕхъаст ныхӕстӕ дӕр, уый тыххӕй афтӕ дзурын нӕй ӕрмӕстдӕр дзы хъӕстытӕй. Ӕмӕ уыйадыл мӕнӕ ас сахаты фӕстӕ куы нал вӕййы бирӕ хатт маршрутон такси, уымӕн та цы ис гӕнӕн? Ууыл дӕр фӕкусӕм, уыцы хабарыл дӕр фӕкусӕм Ространснадзоримӕ иумӕйагӕй. Ӕмӕ дзы кӕд расписанимӕ, расписанимӕ гӕсгӕ нӕ фӕкусынц шофыртӕ, уӕд сӕ уже Ространснадзор бафхӕрынц. Ӕмӕ сӕ хицауады сын сӕхи нӕ, фӕлӕ сӕ хицауады. Ӕмӕ ӕрмӕгӕй ма куыд бамбӕрстам сюжетӕй, афтӕмӕй шофыртӕн, дам, гыццыл фидынц хцауыйадыл, стӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй хӕдтулӕг маршрутон таксимӕ бирӕ зилын хъӕуы, уыйадыл ын кӕмдӕр цыдӕр, кӕмдӕр асӕтт, уый дӕр, дам, нӕхимӕ хауы. Алы маршрутӕн дӕр ис хицау. Хицау, зӕгъгӕ, чи йыл кусы, уый свидетельство кӕмӕн у, кӕмӕн радтам, ахӕм адӕймаг. Мӕ шофыртӕ та сты уыдоны кусджытӕ. Мӕ сӕ мидӕг куыд кусынц, уый мах министрадмӕ нӕ хауы, мах нӕ йӕм кӕсӕм уымӕ. Ома, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй маршрутон такситы хицау, стӕй чи йыл бады, уый нӕ? Афтӕ у. Уыдон сӕхи сӕ предприятиимӕ сӕ мидӕг хабӕрттӕ сты, махмӕ нӕ хауынц уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ уӕд уыцы хъуыддагӕн та куыд ис гӕнӕн Ерманы хицау, стӕй шофырты? Цӕмӕй афтӕ ма кӕной бынтондӕр кӕрӕдзимӕ быцӕу, уый тыххӕй исты гӕнӕн ис? Инспекци ис, чидӕртӕ ис, мӕ хъуамӕ уыдон кӕсой уыцы хабӕрттӕм. Та куыд хъуыды кӕныс уыцы фарстайы тыххӕй? Мидхъуыддаг кусджытӕм уыцы бартӕ нӕ хауынц, цӕмӕй мах уыдонмӕ кӕсӕм, ӕмӕ йын мӕ бон дзуапп раттын, фӕлӕ мӕнӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ уый предприятийы мидӕг цӕуы хабармӕ дзы чи кӕмӕн цас фиды, уый уже хъуамӕ иумӕйагӕй баныхас кӕной. Машинӕтӕ сӕхи машинӕтӕ сты шофыртӕн. Иумӕ бацӕуынц кусынмӕ, маршрут кӕмӕн, кӕмӕн радтой, иумӕ, ӕмӕ уже сӕ ӕргътыл, сӕ фыстытыл, уыдон иуылдӕр иумӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг баныхас кӕной ӕмӕ сплан кӕной. Мӕ кӕд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд кусӕнт, кӕд нӕ цӕуы, уӕд та мӕ гӕсгӕ афтӕ у. Мӕ нӕ хауц фарста, фӕлӕ куыд уынын, афтӕмӕй афтӕ хъуамӕ уа, хуыздӕр уыдзӕни. Чермен, ды та куыд хъуыды кӕныс уыцы фарстайы тыххӕй? Бахатыр кӕ, цалынмӕ нӕма радтай дзуапп, ӕрбадзырдтой та нӕм хорзӕхӕй, хъусӕм уӕм. Алло. Дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх хорз изӕр кӕугӕнӕт. Хуымӕллӕгӕй уӕм дзурын ахӕм фарста мӕ Уӕртӕ федералон трассӕйыл Хуымӕллӕгмӕ Цӕллыкы перекрестокы светофоры сауыгътой. Фӕлӕ кӕд скусдзӕни? Дӕ хорзӕхӕй, кӕд ис гӕнӕн иу хатт ма ратт дӕ фарста? Федералон трассӕйыл Хуымӕллӕг перекресток кӕны. Хом светофоры сауыгътой. Фӕлӕ кусгӕ кӕд скӕндзӕни? Бузныг. Бамбӕрстат фарста Хуымӕллӕджы дам Светлана? Кӕцыран загъта, уый нӕ бамбӕрстон, фӕлӕ куыд бамбӕрстон, уымӕ гӕсгӕ уыцы фӕндаг, мӕнӕ ног фӕндаг, Мӕздӕгмӕ цы фӕндаг аразынц, уый мӕ уый нырма кӕронмӕ арӕзт нӕма фӕци. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы фарста ӕз дӕр мӕхимӕ сбӕрӕг кӕндзынӕн, мӕ йӕ ӕркӕсдзынӕн лӕмбынӕгдӕр. Фӕлӕ уыцы фӕндаг нырма кӕронмӕ конд нӕма фӕци, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй нӕма кусы уыцы светофор дӕр. Кӕд гӕнӕн ис нӕ режиссертӕ, уӕд йӕ номыртӕ ныууадздзӕн? Чи нӕм ӕрбадзырдта, уыимӕ фарста уыд сбӕлвырд кӕндзыстӕм. кӕндзыстӕм ӕмӕ сын дзуапп ратдзыстӕм. Цӕуылнӕ кусы, кӕд скусдзӕни, уыцы хабӕртты иуылдӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм ӕмӕ йын дзуапп ратдзыстӕм. Бузныг. Уыйадыл ма мӕм ахӕм фарстай, цӕмӕй хъуыддаг уӕддӕр хуыздӕрдӕм аива, уый тыххӕй цы хъӕуы кӕнын? Мӕнӕ Хъазыбег, дӕ хорзӕхӕй ратт ма нын дзуапп уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ алы хъуыддагӕн дӕр мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ кӕрон уа ӕмбарынӕй, ӕхсӕнадон транспорт куыд загътай, афтӕмӕй кӕдфӕндӕр хъаст кодтой адӕм, фӕлӕ цӕмӕй уӕддӕр хъуыддаг хуыздӕрӕй хуыздӕрмӕ кӕна, уый тыххӕй цы хъӕуы кӕнын? Кусӕм уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй йӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ног автобустӕ дӕр фӕзынди, уый федтат, ӕрбацыдысты сӕхи транспортимӕ, адӕмы перевозчиктӕ кусынц ӕмӕ кусӕм уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй транспорт дӕр фӕногдӕр уа. Мӕнӕ фӕндзайы маршрутон такситӕ, нӕ мӕнӕ Ну, фӕндзайы дыууынӕм. Ӕртӕндӕсӕмыл дӕр, иуӕндӕсӕмыл дӕр ис ног машинӕтӕ, стӕй ма бирӕ кӕстӕртӕ цалдӕр маршруттыл ма у. Момусагӕй дӕр уавӕртӕ дӕр бирӕ хуыздӕр сты. Уымӕн ӕмӕ йер куы мӕхӕдӕг дӕр куы фенын маршрутон такси, уӕд лӕууынмӕ дӕр ӕнцондӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ма афтӕ гӕнӕн нӕй, цӕмӕй фылдӕр афтӕ суой росы. Перевозчик ӕрбацыди, конкурс рамбылдта ӕмӕ йӕ машинӕтӕ сӕвӕрдта. Ӕндӕр конкурстӕ дӕр куы уа, ӕндӕр маршруттыл, уӕд уым дӕр фӕхуыздӕр уыдзысты хабӕрттӕ. Фӕлӕ йын нӕ зӕгъын, уӕд кусӕм, цӕмӕй нӕ транспорт дӕр фӕног кӕнӕм. нӕ маршруттыл. Бамбӕрстам. Бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ӕхсызгон нын уыди нӕ фембӕлд ӕмӕ хъуыддаг хорз уайт ӕмӕ хуыздӕрдӕм кӕй ӕвитыд. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ куыд уын бамбарын кодтон, уымӕй размӕ афтӕмӕй чи ӕрбадзырдта, уыдонӕн сӕ фӕрстытӕн дзуӕпптӕ ратдзыстӕм. Уыйадыл чысыл рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Стӕй фондз азы абон хъуамӕ сӕххӕст уыдаид советон композитор ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Цӕрионты Резваныл. Йе сфӕлдыстады ӕмдзу кодтой хъӕбатырон темӕ ӕмӕ нырыккон цард, музыкӕ цы зарджытӕм ныффыста, уыдон уарзон чи сты нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Уӕдӕ музыкӕ фыста оперӕтӕм дӕр. Музыканты цардмӕ сфӕлдыстады тыххӕй мах аныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны композиторты цӕдисы сӕрдар, Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт архайӕг Махъоты Ацӕмӕзимӕ. Де зӕр хорз, Ацӕмӕз. Уый зӕр хорз. Стыр бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон ын у махӕн. Куыд загътон, афтӕмӕй абон дзурдзыстӕм ӕцӕгӕйдӕр зындгонд адӕймаджы тыххӕй ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд цалдӕр ныхасы йе сфӕлдыстады тыххӕй. Хорз уай дын ын ӕй куы радзурис, уӕд. Резван йӕхӕм лӕг уыди ӕмӕ дзурин ӕмӕ дзурин куыд композитор, куыд ирон лӕг, куыд, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ царды кӕимӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, ахӕм, ахӕм адӕймаг уыди. Резван ахуыр фӕци Ереванон консерваторийы Арменийы. Ӕмӕ йӕм ныууагъта ахӕм фӕд йӕ фӕстӕ, ӕмӕ мӕн, мӕн аласта Ереванмӕ, цӕмӕй ӕз Ленинграды фӕстӕ йӕм сахуыр кӕнон куыд композитор. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы уже Шостакович куы нал уыди, уӕд Ереваны уыди фондз советон адӕмон артисты, уыцы композитортӕ Арно Бабаджанян, Эдвард Мирзаян, адӕм сӕ зонынц. Ӕмӕ Резван, куы федтой Резваны, уӕд уыцы рӕстӕджы мӕ экзаментӕ фесты. Афтӕ загътой, Ирӕй кӕд ды ӕрбаластай ӕмӕ кӕд зӕгъыс, хорз лӕппу ӕмӕ ахуыр кӕндзӕн, уӕд ацӕуӕнт ӕмӕ сӕ документтӕ раттӕнт. Дарддӕр Резваны нал ауагътой ӕмӕ ӕнӕхъӕн суткӕйы нӕ федтон, мӕ мадимӕ уыдтӕн. Ахӕм цин ын кодтой. Ерунӕй дарддӕр радзурдзӕн Резван цавӕр адӕймаг уыди. Куыд ӕй зоныс, адӕм композиторты цӕдис, ирон композиторты цӕдис сӕ фылдӕр уыдысты Хуссарӕй чи рацыдысты, Иосы замманайы композитортӕ Плиты Христофор, Гӕбӕраты Илья, Хаханты Дудар ӕмӕ иннӕтӕ. Резван уыди, фыццаг мын ӕм чи схъомыл и, ӕмӕ ирон музыкӕ. Мӕнӕ цы рӕттӕй рацыди дыгурон фольклорон, уый алы нотӕты дӕр уыди цы фыста. Ӕмӕ Резван уыди се ппӕтӕй кӕстӕрдӕр. Ӕмӕ ныффыста йӕ фыццаг уацмыс стыр ӕмӕ адӕмӕй базыдтой, уый уыди ораторий Малиты Васойы ныхӕстӕ. Стюарт фыста бирӕ зарджытӕ. Адӕмӕй базыдтой. Ирон театрӕн спектакльтӕн музыкӕ фыста Резван. Симфони райдыдта фыссын, сывӕллӕттӕн бирӕ ныффыста. Ӕмӕ ма оперӕ дӕр фыста, балет дӕр фыста, фӕлӕ тынг уарзта сывӕллӕтты. Ӕмӕ мӕнӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, сывӕллӕтты альбом фортепианойӕн, скрипкӕйӕн, уыдоныл архайдта бирӕ. Ӕмӕ Резван куыд адӕймаг уыди, куыд уын ӕй зӕгъон, ахӕм сызгъӕрин зӕрдӕ бирӕтӕн нӕй. Нӕ, искӕмӕн йӕ бон зӕгъын нӕ уыди. Ӕцӕгӕн ӕз Резванӕй райстон уыцы бирӕ хабӕрттӕ. Нӕ, ӕз дӕр нӕ зонын зӕгъын. Ӕмӕ Резван абон иу хъӕу, райсом иннӕ хъӕу, дарддӕр ацыди Налцыкмӕ, дарддӕр Мӕскуыйы фӕзынди ӕмӕ архайдта уымӕн ӕмӕ композиторты цӕдис цӕмӕй зоной ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы. Йӕ фӕстаг уацмыс уыди, куыд зӕгъон, уарзӕтты цъӕх нӕу. Поляна влюбленных, куыд зӕгъынц, ӕмӕ уыди ничи ныффыста раздӕр ахӕм жанр, опера, балет иумӕ. Ой ма мӕгуыр федта ӕмӕ нӕ ныууагъта Резван. Композиторты цӕдисы сӕрдар дӕр уыди. Ӕцӕгӕйдӕр Ацӕмӕз бахатыр кӕ, тынг зындгонд адӕймаг уыд, уыйадыл ма мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, нӕ дзурын дам нӕ зыдта, зӕгъгӕ, нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕм фыццаджыдӕр вӕййынц удыхъӕдӕй тынг хъӕздыг. Ӕмӕ уыйадыл сын, мӕнмӕ гӕсгӕ сын гыццыл зын цӕрӕн дӕр вӕййы. Куыд дӕм кӕсы героимӕ? Бирӕтӕ геросы хъӕздыг удыхъӕдимӕ фӕцӕрын, стӕй уыйадыл ӕй де сфӕлдыстад адӕмӕн лӕвар кӕнын. Йӕхиуыл нӕ хъуыды кодта, тынг раст загътай. Ӕмӕ йӕ, йӕ царды хъуыддаг дӕр гыццылӕй афтӕ йӕ фыццаг бинойнаджы лӕппуйы мах зонӕм, мах уарзӕм, уый дӕр махимӕ нӕй рухсаг уыд йӕ, йӕ лӕппу Аркади. Йӕ дыккаг бинойнаг ын та ис чызг, уый та равзӕрста куыст режиссер. Фӕлӕ Резван, Резванӕн хъаджыдӕр нӕ уыди. Аркади мӕн хуыдта йӕ ахуыргӕнӕг, ӕз та мӕнӕ абоны бонмӕ дӕр Резваны Резван куы нӕ уыдаид, уӕд чи зоны ӕмӕ 25 азы мӕ нӕ раздӕр мӕн нӕ равзариккой композиторты цӕдисы хицау. Уый бирӕ ӕнтыстдзинад бакодта, цӕмӕй уый рауадаид. Ӕмӕ Резван йӕхи басыгъта. Рынчындӕр куы уыди, уӕддӕр исты хабар мӕнӕ ирон адӕммӕ куыд вӕййынц, циныдзинад, хъыгдзинад, Резван уыди йӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ уым сын басыгъди ахӕм лӕг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ-бирӕ уацмыстӕ нӕ ныффыста, нӕ ныууагъта, фӕлӕ йӕ мӕнӕ йӕ адӕмы уарзт уый махмӕ баззади. Ӕмӕ ма уын иу хабар радзурон. Ермак зонӕм, нӕ хъӕбысыхӕсджытӕ, нӕ олимпийский чемпионтӕ, нӕ, нӕ дирижертӕ, бирӕ адӕм Ирыстон чи кад скодта. Фӕлӕ сымах Ереванон консерваторимӕ куы бахауат ӕмӕ сӕ музеймӕ куы бацӕуат, уӕд уым ис ахӕм нӕмттӕ Арам Хачатурян, Комитас, Эдвард Мирзаян ӕмӕ дзы Резван студентӕй цы куыст ныффыста, музыкалон куыст, фугӕ. Фугӕ та у композиторӕн мӕнӕ ӕнӕуый адӕймаг мӕнӕ машинӕйыл сбады, стыр адӕймаг та космосы вӕййы. Уыцы фугӕ ныффыста ӕмӕ уже дыууиссӕдз азы Йосу музейы Йосу фугӕ ис. Или куыд зӕгъон, как образец, как писать. Дӕнцӕгӕн ӕй хӕссынц, Уый дын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цӕрионты Резван. Ӕмӕ мӕн рох никуы. Ӕмӕ ма Резван уыди ахӕм хъӕлдзӕг адӕймаг. Бирӕ цыдӕр ныхӕстӕ. Резваны тыххӕй дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыстой, худгӕ, худгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Йӕхӕдӕг дӕр иу композиторӕй загъта, йӕ ном ын, йӕ ном ын не схъӕр кӕндзынӕн. Ердӕм ӕй цу, вот Моцарт в Сахтоне, ердӕм афтӕ дзырдта, ӕмӕ дон ӕз сӕ никуы рох кӕнын. Ӕмӕ уыйадыл Ацӕмӕз, мӕнӕ дӕхӕдӕг куы загътай, ахӕм адӕм, дам, сӕхи басудзынц, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕд цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауайы, ӕмӕ фылдӕр аивады кусджытӕ, аивадимӕ баст чи у, уыцы адӕм уыйадыл ма сӕхи афтӕ адӕмӕн раттынц, бауарзын кӕнынц сӕхи, фӕлӕ фӕстӕ ӕвиппайды цыдӕр фӕвӕййынц. Йӕ сӕ хъысмӕт рауайы зын. Ӕмӕ Резван царди адӕмӕн. Ер искӕй искӕмӕн фатер куы хъуыди, уӕд раздӕр ма фатертӕ лӕвӕрдтой мӕнӕ. Уӕд уым уыцы хъуыддаг кӕронмӕ бакодта. Йӕхи кой нӕ кодта, йӕхӕдӕг царди ӕнӕуый дыууӕ уаты ахӕм цыдӕр фатер. Дарддӕр искӕй ӕхца куы хъуыди, фӕрсгӕ дӕр ӕй нӕ кодта, чи дӕ, мӕнӕ йын бацу, зӕгъ, Резван, ӕрма мын туман, уый стыр ӕхца уыди уыцы рӕстӕджы. Искӕмӕн хъуыди билет балхӕнын Мӕскуымӕ ӕви исты иннӕ горӕтмӕ. Ну, цы дӕ, в общем, Резван, цӕмӕй райдыдтам, мах нӕ дзырд нӕ никӕмӕн зынта. Ӕмӕ йын бирӕтӕ фӕстӕмӕ дӕр ын нӕ лӕвӕрдтой йе хца. Ӕмӕ ма цӕмӕн уыди раздӕр мын ахӕм рацыбацы хъуыддаг уыди зын. Автобусы сбадт, Заманхъулы балау, куыд фехъуыстон ды Заманхъулӕй дӕ, Беслӕны флау, Чиколайы, Хӕзнидоны. Ӕмӕ уымӕн рӕстӕг хъӕуы. Иу хъӕумӕ куы ацӕуай, уӕд уже бон фӕци. Хӕргӕ дӕр-иу нӕ кодта. Афтӕ-иу банызта, фӕлӕ нӕ хордта Резван ӕмӕ йӕхи бабын кодта. Фӕлӕ ӕз мын куы райдайон нымайын, уый цас пайда хъуыддӕгтӕ скодта. Йӕ ничи ныффыста Резванӕй раздӕр, мӕнӕ Хуссар Ирыстонмӕ фӕндаг куы кодтой, туннель, Вот ныффыста мюзикл «Трасса юности». Уый уыди фыццаг. Ӕмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой иннӕ композитортӕ. Йӕ музыкалон театры эстрадон музыкӕ ӕмӕ рок-музыкӕ куыд сымтъеры кӕндзысты, куыд иумӕ куыд уыдзысты, уый сӕ баиу кодта симфонион оркестр ӕмӕ цы филармони зӕгъ, Уым дӕр алы бон дӕр уым уыди. Ӕмӕ чи дзы цагъта инструменттыл, кӕмӕн та нӕ уыди фатер, чидӕр йӕ сывӕллоны, мӕнӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ йӕ бон нӕ уыди бакӕнын, фӕлӕ йӕ дзыпп уыди гом. Мӕнӕ йӕ зӕрдӕ куыд уыди гом, йӕ дзыпгом. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ, мӕн афтӕ фӕнды, мӕ ӕртӕккӕ дӕр, мӕн ӕртӕккӕ рауагътам Бӕтӕгаты Татьянӕ чиныг Ирыстоны аивад 20-21 век ӕмӕ дарддӕр та ӕртӕккӕ мах рауадздзыстӕм уацмыстӕ вокалон ӕмӕ инструменталон ӕмӕ дзы бирӕ зарджытӕ ӕмӕ пьесӕтӕ фортепианойӕн уыдзысты Резван кӕй ныффыста, уыдон. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ адӕм зоной, ӕмӕ Резваны ӕз дӕр нӕ рох кӕнын, бирӕ-бирӕ адӕм ӕрхъӕлдзӕг. Хъӕлдзӕг цӕсгом куы фенай ӕмӕ адӕм куы худой, уӕд ӕрхъуыды кодтой Резван. Уыдис нӕм композитортӕ, уыдон тынг строги уыдысты, ӕмӕ сӕм бацӕуын дӕр нӕ уыди, фӕлӕ Резванӕн аргъ дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ уымӕн у мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ-бирӕ зӕрдӕты Резван баззади сызгъӕрин адӕймаг, куыд вӕййынц, ахӕм. Раст загътай, Ацӕмӕз, ӕцӕгӕй дӕр мӕнӕ ахӕм адӕмы тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзур мӕ дзур, фӕлӕ нын уый нӕ рӕстӕг дӕр уыйас нӕ амоны, фӕлӕ уыйадыл ма мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр хорз уаид, ӕмӕ фылдӕр нӕ ӕрыгӕттӕ дӕр куы зониккой ахӕм адӕмы сфӕлдыстад, уыйадыл цы зарджытӕ фыстой, стӕй цы музыкӕ фыстой, уый дӕр сын уӕд уымӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр цымыдисаг цӕстӕнгасимӕ. Уый бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Бузныг. Уый нын бантысыд. Бузныг, бузныг, Ацӕмӕз кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Махӕн та нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Иу хатт ма сымахӕн дӕр бузныг махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.